mu gihugu cy'u Rwanda ibintu biguma bizana iyindi sura, ibintu biguma bizura ibindi. Iyi sanamu dutanguranye iyo muri ko murabona muri ekara yanyu ku mateleviziyo canke mu matelefone canke ku mbonesha kure zanyu canke ku ma laptop canke ku ma tablet, eka ikintu cyacu cyose umwe wese akoresha ni Jean-Luc Habyarimana. Tumaze kumva izina ry'uruharo, izina ry'umuryango, twese twibwira Jean-Luc Habyarimana ninde. Jean-Luc Habyarimana rero nkuko ndamubazaniwe no munsi, nawe yaje muri dossier, yaje ari furufumbi kuza azura yongera aza ashimangira ku vy'abandi bose bavuma Paul Kagame na leta yiwe y'u Rwanda, nawe yaje abishiramo kandi kariro gashasha. Jean-Luc Habyarimana rero ni umuhungu umwe mu bana b'umuhisi Juvenal Habyarimana yapfuye akorowe mu ndege ari kumwe n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Cyprien Ntaryamira. Idosiye yabo amatohoza ariko aragirwa, akaba yasutswe ko uruho rw'amazi igihe habayeho pression canke igitutu c'umukuru w'igihugu ari we yari ico gihe w'Ubufaransa Nicolas Sarkozy. Inyuma ya Nicolas Sarkozy na Emmanuel Macron aza ashimangira ngo amatohoza ahagarare. Jean-Luc rero yaje atavyorosha, aho yakoresheje amajambo adasanzwe kandi atoroshe cane abwira Paul Kagame na leta yiwe. Hano ikambaze ndabasomere uko Jean-Luc yivuga biografi yiwe. Handitse mu Congereza ati father, papa, husband, umugabo, son, umwana, and a humble African citizen, kandi n'umwene gihugu aciye bugufi umunyafrika. Dreaming and fighting for a better Rwanda, arota kandi agwanira u Rwanda rwiza. One at peace, hamwe agasaba amahoro, reconciled with opportunities for all. Uwo ni Jean-Luc Habyarimana. Hama turamanuka, icatumye ndabazanira Jean-Luc Habyarimana kuri uno munsi ni ino nkuru iyi ibona ndende ipima ibirometero, murayibona. Iyi ndiko nda scrolling, iyi ndiko ndaduza. Aya n'amajambo Jean-Luc Habyarimana yandikiye Paul Kagame na leta yiwe, ayandika mu kirimi c'igifaransa. Yanditse avuga ati haheze amasaha 5 abishitseko apostinze ino Twitter yiwe ku rugo rwa X. Habyarimana ashiraho utuburungu tubiri byanditse mu gifaransa, mbanze ndabasomera mu gifaransa hama ndabishira mu kirundi. Un symbole que Kagame veut détruire à tout prix. Avuga ati ni kimenyetso Kagame ashaka kuzimanganya mu nzira zarizo zose. Il ne faut pas se tromper, ngo ntituvyihendeko. La récente rupture des relations diplomatiques entre le Rwanda et la Belgique n'est pas le fruit du hasard. Ngo kubona u Rwanda rwahisemwo guhagarika imigenderanire ya diplomasiya hamwe na Belgique ngo si vyamwa canke nivyabaye ngo kubigihamana, mais constitue une mesure de pression indirecte exercée sur Paris. Ngo ariko n'inzira Kagame yacishijemwo yo gushira igitutu, yo gufyonda canke gushiraho pression Ubufaransa, aho yavuze mu rwa mukuru w'Ubufaransa Paris. Naho igituma mbanze ndabasigurira igituma avuga Paris. Kagame atera ubwoba canke agashira pression igihugu c'Ubufaransa, kuko yakibwiye ati ivyo byose muko murakora muri Union Européenne mumfatira ibihano n'ibindi, mwibuke ko na je mfise amasezerano twasiraniye hagati y'Ubufaransa n'u Rwanda yo kuja kugarukana amahoro muri Mozambique. Ariho yabandanyije avuga ati Paul Kagame a clairement indiqué à la France que si les sanctions européennes allaient plus loin, Kigali pourrait immédiatement mettre fin à sa mission militaire au Mozambique. Ngo Paul Kagame yarabwiye neza muco mwinshi Ubufaransa, abubwira ati nimwabandanya mudofatira ibihano mufatira u Rwanda nivyaja kure, ati Kigali umugwa mukuru w'u Rwanda
ari wo urugwiro village canke ari yo leta ya Kagame ngo nayo nyene izoca ifata decision yo guhagarika mission yayo y'igisirikare iri muri Mozambique. Hanyuma abandanya avuga ati les sans protection, l'un des projets majeurs du groupe Total, première multinationale française. Aravuga ati kandi ivyo bizotuma dushira mu kangaratete canke dusiga uruganda rukuru cane rwitwa Total rw'abafaransa rukorera muri Mozambique rusigara nago nyene rudakingiwe. Mu ncamake yashatse kumena ibanga avuga ati burya abasirikare b'u Rwanda bari hariya muri Mozambique kuvyitwa ko bagiye kugarukana amahoro, ariko bagiye no gukora igikorwa nyamukuru co gukingira ubwo ruganda rwitwa Total rw'abafaransa ruri muri Mozambique. Iyi nkuru ni ndende cane, sinoyisoma ngo ndayimare ngenda ndayisigura, ariko ngiriye ko noyisoma mu Gifaransa kuko haraho byo byanditse mu tudome duto muri tableau zanyu muri ko murabisoma bikabagora gusoma. Avuga ati malgré le pas en avant marqué par les sanctions européennes contre Kigali, initialement bloquées pendant plusieurs semaines par Paris, la France cherche désormais à rassurer Kagame sur la solidarité de leur partenariat. C'est précisément ce contexte que le parquet national antiterroriste PNAT a demandé à la mise en examen de Madame Agathe Habyarimana. Aravuga ati inyuma y'amaromarke vyose canke ibihano Europe iriko irafatira u Rwanda, ariko bigaragara nkuko biko birahagarikwa bijamwo imbogamizi canke bijamwo igitutu cane gitewe n'Ubufaransa, ngo Ubufaransa bwijeje Kagame ko ari ibyo bugiye guhindura kandi bugiye kubandanya ngo ubufatane canke imigenderanire yabo ngo ushinga imizi ngo kubijanye no kumufasha Kagame mu kongera kugurura, ngo Ubufaransa bwongeye kubwira Parquet National Antiterroriste ariyo PNAT ngo yongere yugurure ngo dossier y'umusigwa wa Juvenal Habyarimana ariwe mufasoni wiwe yitwa Madame Agathe Habyarimana, bango yagirizwa muri participation à une attente établie en vue de commettre un génocide et des crimes contre l'humanité. Umva ivyo Kagame gushika no munsi ashaje yagiza Habyarimana navyo nyene yongeye ko vyagiriza umugore wiwe. Rero ngo Ubufaransa nabwo ngo nico bwamwemereye kumukorera. Urumva ibintu ntibiriko biroroha. Niho yagiye aramanuka arongera nje mu ngingo nkuru arongera aravuga ati mwibuke ko Juvenal Habyarimana atapfuye wenyene, urupfu rwiwe yari kumwe na Cyprien Ntaryamira umukuru w'igihugu c'u Burundi, aho indege yabo barimo yakorowe igakorogwa na Paul Kagame na leta yiwe, ariko kubw'inguvu za leta ya Paul Kagame zitari kwishoboza kurirenza ku ruho rw'amazi, yaciye yishigikiza Ubufaransa, ariho vyavuye bagahagarika ngo amatohoza. Ubu rero aho kugura amatohoza yicisha Habyarimana na Cyprien Ntaryamira ngo bagiye kuzukurura ngo amatohoza ngo yamuka Habyarimana ariwe Agathe Habyarimana ngo yagirizwa ko yoba nawe nyene yarasizemwo uruhara uruhara runini mu gikorwa c'abakoze genocide mu mwaka wa 1994 mu gihugu c'u Rwanda. Urumva iyo dossier ko itoroshe cane, arico catumye Jean-Luc Habyarimana umwe mu bahungu ba Habyarimana asokoroka akaja ku rubuga rw'iyo rwa X ariyo yahoze yitwa Twitter, avuga ano majambo yose. Aravuga ati la cible choisie est à la hauteur de la douleur infligée par les sanctions européennes qui risquent de paralyser l'économie rwandaise. Paris a donc choisi d'y aller franco et de prendre Kigali par les sentiments. Avuga ati ibi vyose
biriko bikorerwa u Rwanda, bihano biriko birakorerwa u Rwanda bituma ngo u Rwanda ruba paralize cane cane mu gisata c'ubutunzi. Ubutunzi bw'u Rwanda bugiye kumererwa nabi, ngo bwatangwe kumererwa nabi, ngo nico gituma ngo Paris, avuze Paris n'umugwa mukuru w'Ubufaransa, ashatse kuvuga ati leta y'Ubufaransa ngo yahisemwo kubigendamwo amayeri y'Abafaransa. Paris a donc choisi d'y aller franco, ngo et de prendre Kigali par les sentiments, ngo kandi ngo igafata ngo ikaja gufasha Kigali kubw'ibishobisho. Madame Habyarimana est visée dans cette procédure non pas pour des faits étayés par des preuves. Le tribunal pénal international pour le Rwanda l'a acquitté il y a plus de 20 ans. Ngo Madame umutambukanyi wa Habyarimana ngo ayoba ariwe bagamije gushirako ivyo vya canke uwo mwumvikano w'Ubufaransa n'u Rwanda, ngo atari uko yoba yagirizwa ngo ivyaha, kuko nta mapreve namwe ngo bafise, nta vyemeza na bimwe bafise. Ngo n'ikimenyamenya ngo sentare ihana ivyaha mpuzamakungu ihana ivyaha ku ruhande rw'u Rwanda yaramwejeje ngo haheze imyaka 20, ngo mugabo ngo kubera ngo afise ngo mais simplement parce qu'elle porte le nom de son mari, et non que malgré 3 décennies au pouvoir et de multiples tentatives de réécriture de l'histoire, Kagame n'a jamais réussi à effacer de la mémoire collective des Rwandais. Abandanya avuga ati ibi byose bakora bikora ngo ntibabikorera mama canke muka Habyarimana, ngo kubera data wanje byo mwagiriza bifashe canke ngo ari ivyaha, ngo ahubwo ngo ni kubera ngo afise gusa izina rya Habyarimana, ngo iryo zina Kagame ryumvise ntirimworohereza. Rero iryo zina ngo rimaze imyaka 30 irenga Kagame ari ku butegetsi, ngo kandi agerageza inshuro nyinshi kwandika histoire, bandika amakuru y'ivyo bihe, bagerageza kuyandika bongera bayandika basubira ngo bayandika bahinyanyira kugira yeze leta ya Kagame ariyo yagirizwa gukorora Habyarimana na Cyprien Ntaryamira yari umukuru w'igihugu c'u Burundi, bapfiriye rimwe muri iryo sanganya muri iyo ndege yarashwe, ndeke kuvyita isanganya. Kagame ngo n'a jamais réussi à effacer la mémoire collective de Rwanda, ngo nta munsi n'umwe Kagame aragerageza gufuta iryo zina rya Habyarimana canke rya Cyprien Ntaryamira mu mitwe y'Abanyarwanda. Iyi dossier ni ndende gusa nuko iri mu Gifaransa, gusa murumva mu mfunyafunyo ngerageje gufunyafunya, murabona ko ari birebire, ntitwogenda turabisoma twongera tubibasigurira. Gusa ino nkuru na je nayibonye ndiko ndarondera ayandi makuru, ngerageza gusoma amakuru y'ibigezweho, niho naciye mbona umwana wa Habyarimana ntakunze kuvuga cane, ariko ikicoco catumye avuga. Aho novuga ati yarangije avuga ati ibi mbere ndiko ndavuga bizoba ku munsi wa gatatu, kuko yashize ko hakiri kuwa kabiri, mugabo ubundi ko ndabaha no makuru ni ku munsi wa gatatu. Uno munsi rero niho iyo sentare penate Ubufaransa n'u Rwanda bwahaye ico gikorwa cyo kongera guzukurura dossier ya Madame Habyarimana, mutamukanyi Agathe Habyarimana, umuhisi Habyarimana ari wenyina wa Jean-Luc n'abandi bivukana, ngo kongera kumufururira dossier kugira barabe ko yohanwa, ngo bamufunge bamuburabuze, kugira ngo bafutanganye izina ry'umuhisi Habyarimana, atere n'ubwoba n'abana bamukomokako, kugira na dossier yiwe bayicishe ku ruho rw'amazi. Urumva ko bitoroshe kuri leta ya Kagame na Kagame ubwiwe. Icaha ntikibora, kandi ngero y'icaha n'urupfu. Rero ibi iye reka turabe iyo bwakeye uno munsi turiko ndabahera ko n'amakuru, niwo munsi ubwo rubanza ruza kongera ngira kugururwa, rukongera rukigwa bushashwa na sentare y'Ubufaransa ariyo Parquet National Antiterroriste, ifise ubwo rubanza rwa Muka Habyarimana isubira kugugurura kuri uno munsi. Turabandanya tubarondera amakuru tuyabashikiriza. Abakunzi ba Fleury TV
murakoze kandi turabama tubashimira kuko mudaheheshanya kudufata mu mugongo, ariko ababa babifatiye mu nzira canke ariho bakibona ino chaîne ino channel ya Fleury TV turabasaba kugira s'abone canke subscribe haba mukasangiza abandi bene data ivyiza vy'ino mbonesha kure yanyu Fleury TV kugira tubandanye twagura umuryango. Mugiraho muba mubahwe, murakoze.